This we finish now. So now what we have done in this last 30 days, okay, comprehensive list of whatever I could remember, I've written. Every day we were doing prayers, followed by, we learned this during these 30 days, alphabets, vowels, consonants. I think my video is coming or not coming? Oh, okay. Alphabets, vowels, consonants, mixed letters, compound letters, iksha, itra, all those things. Then words we learned, sentences we learned, then request order, you do this, you don't do this, negative request, negative orders. Then tenses, important tenses we have learned, simple present tense, present continuous tense, raha, rahe, rahi, simple past tense with ne rule, past continuous tense, rahata, rahiti, simple future tense, aunga, jaoge, all those things we have learned. Question words and sentences, kab, kya, kaha, all those things we have learned, and sentences. Use of chahiye, vendum, sak, can, we have learned. Singular and plural, bacha, bache, ladka, ladke, we learned. Gender, admi, aurat, ladka, ladki, all those things we have learned. Then also we had one day very special guest speaker who could not come again. Then today some other special guest will come. And numbers in words we have learned 1 to 10 and then 10 to 100, every 10 numbers. Then few important colors we have learned, few important vegetables, fruits we have learned, animal names we have learned, parts of body, ank, nak, mukh, pet we have learned. Daily we had the oral quiz almost every day. And what I think we also had a surprise written quiz from home. Then we had daily homework that was attended by at least 20-25 people almost every day. And reading practice we had occasionally 2-3 times from the books, CBSE books. Then speaking practice, last 4, 5, 6, 7 days we were having the speaking practice also. Almost the entire class participated. Then the grand home test was conducted on 2nd July, and 27 of you have come out. Very, very colorful way you have come out. And when I look back every day, 20-25 people writing 2-page, 3-page, sometimes 4-page also. So rough estimate, I saw that 30 days, even average 30 pages means 900, and many of you have written more pages, number of pages. So more than 1000 pages of homework, you all have put together, you have done this. More than 1000 pages of homework in these 30 days, and more than 100 pages of home quiz and home test together. You have written more than 100 pages of test and quiz. So you all have done this incredibly well, and all the credit goes to all of you. So what was the objective and what is the current status? I was just looking back, and we, on the introduction day as well as the day 1, we mentioned that during these 30 days, what we want to achieve. So we wanted to achieve to write the alphabets, to learn the words, to construct simple sentences, to learn basic grammar including tenses, day-to-day simple conversation, and to write simple essays. And sometime before, when we reviewed about week 10 days before, the last 2 were not achieved. And now today you are all able to write the alphabets, achieved, learn words, you have achieved, construct simple sentences, you have achieved, basic grammar including tenses, you have achieved, day-to-day simple conversation, आपका नाम क्या है, आपका घर पे कौन कौन है, all such conversation you are able to now, आपने क्या पकाया, क्या खाया. So all these things you are able to now converse also, you have achieved. Then to write simple essays, you have written about yourself, you have written about your city, you have written about your home, like that. You are able to now write simple essays also. So in effect, all the 6 objectives have been fully achieved by most of the people who have attended the classes regularly and written the homework, written quiz, or participated in every activity. All of you have achieved 100%. So congratulations to all of you for this. And now good news, I have mentioned that there is a good news waiting for all of you. Many of you could have easily guessed, because we told you, you send a email to Nagendran and copy to me. All those who appeared in the home test held on 2nd July will receive a certificate of merit. Nice certificate Nagendran has already designed, I have seen, and one sample also for Kala's name he has shared with me. So all of you will get, after the class is over,
whoever has already furnished your email, all the 27 people will get a certificate of merit. And some of the people who have attended the class regularly, submitted homework, due to some reason or other, they could not participate in the examination. They need not worry about that. They will also get a certificate of participation, similar certificate. Okay, only the test word will not be mentioned, the certificate of participation. And even after that, some of the people have attended 2 days, 5 days, 7 days, but did not participate regularly in the homework or this. They will also get a verbal appreciation from all of us today. Now, okay, clap for all of them. So in effect, all those you have attended, whether introduction session or first day to 30th day, everybody gets appreciation from all of us. So nobody will go empty-handed or without getting anything. All appreciation for all of you. Okay, and those who are regulars and submitted all those homework and examination, they will get certificate of merit and certificate of participation. This is the good news for all of you. Please post what is your feedback on this. Whether this good news is really good for all of you, you can mention in the chat box. Okay, now I want to formally thank for the end of the session, but before that I should not forget, so I will list out few of the people whom I want to thank for this 30-day session. First and foremost, all the participants from India, Singapore, Qatar, as well as Ireland. So 4 different countries, people are participating almost every day without fail, and all of you deserve 100% appreciation and thanks to all of you for the interest shown and a very effective involvement in the course. Then the whole course was designed by Let's Talk, Let's Connect. They have made the platform, they have made the circulation, they made the poster, and everything was done by the Let's Talk and Let's Connect. Because of them, this course has been designed. In fact, the Divakar, who is the brain behind Let's Talk and Let's Connect, his photograph is there in the left-hand side corner. He deserves full appreciation. And it was he who wanted to learn Hindi, and then because of that, he said, why don't you take the class like that? He's based on his request. This whole 30-day session was conceptualized and implemented. Unfortunately, he could not attend because his office was opened, and he's always in the office till 6 o'clock. But my all appreciation to him. And various coordinators from day one to till date, from time to time. Various coordinators from site. Subrata was on the day one, for the inaugural session on 1st of June, that introduction session. Then Nancy was doing the WhatsApp group and various things. Nagendran was there from the beginning. Ovia was there for many days for coordinating in our class. Bhavani was hosting the many days, starting the class. Then Varalakshmi was actively participating in muting, unmuting, and informing me. Satish Kumar is doing the YouTube. And if any of the Let's Talk, Let's Connect team members have been left out, they also to be included. They also deserve my appreciation. And there are many parents who have shown a lot of interest in the young students. Right from 2nd standard student is there in our group. So I thank all the parents who have made their children to participate very actively and effectively. And all those who are going to show special talent, more than 15 to 20 of you are going to show the special talents. All of you deserve my thanks and appreciation. Then the Anil Mahato, who came and made you, entertained you, all of you very well. You are all happy. For him also my thanks. And there are many well-wishers inside the group, outside the group, inside my home, outside the home, all the participants' home, all the well-wishers I thank profusely. And special acknowledgements to various YouTube, internet channels which I have used in my classes. For all of them, my special acknowledgement and thanks to them. And above all, unless and until the Lord, the Supreme Lord of the universe, that is the Bhagavan, the God, the Lord, without him nothing moves. அவனில்லாமல் அணுவும் அசையாது. ஸோ அந்த கடவுளுக்கும் என்னுடைய நன்றி. ஓகே, உங்கள் அனைவருக்கும் மீண்டும் ஒரு நன்றி சொல்லி நம்ம தொடருவோம். Further studies, 2 things you can do. One is Dakshin Bharat Hindi Prachar Sabha. It's there in T Nagar, Chennai 17. They conduct various exams, right from Parichaya, Prathmik, Madhyama up to Rashtravansh Praveen. Then they conduct exam twice a year in the normal course, non-pandemic time. February and August, they have BA, MA, MPhil, PhD, BEd, everything in Hindi. And their website is also given. And private tutors are available across Tamil Nadu in almost all the cities, right from Tirunelveli, Thoothukudi, Madurai, Trichy, every city, Chennai, everywhere you can find private teachers where you can learn Hindi. Then another important website is Central Hindi Directorate. This is under the Ministry of Human Resource Development of Government of India. They conduct correspondence course, certificate course, diploma course, Praveen, Prabodh, Pragya,
Many are for central government employees, and the certificate course, diploma courses are for open to all. Indian and foreign students who are above 15 years, who are non-Hindi speakers, can join the certificate course. And in case of NRIs, children above 10 years can also join the above course. Very nominal fees may be there. So these two I want to share. Some universities are conducting certificate course, etc. I'm not having the right now details. Maybe we can share later on if, as and when I get those details. So enjoy the successful completion of the 30-day course. And today there is no homework for you. Okay. However, I have two suggestions. First suggestion is that today you need not do homework, but tomorrow onwards you do self-study. Read, write, and speak with your friend, or record in your mobile and listen yourself. And for any occasional guidance, I am always there for you on WhatsApp or telephone or any way. Okay. I'm there. I'm not washing of the hands today. That's the end like that. I'm there, but may not be like today. Like today, every day we will not be able to meet, or so anytime required, I'm there for you. Okay. So about me, little bit I wanted to share with you. I have done that Rashtra Bhasha Praveen. I didn't want to, tell on the day one that I have done this, I have done that, like that. I didn't want to say that, so that I didn't want you to build up any lot of expectation. Whatever little I could do, I have done this. So Dakshin Bharat Hindi Prachar Sabha, from that I have done that Rashtra Bhasha Praveen. I am also a Pramanit Pracharak of Dakshin Bharat Hindi Prachar Sabha, though I am not doing any Pracharak. This is the first time I have done the teaching of Hindi. I have done my MA Economics from Madurai Kamaraj University, MBA from Annamalai University, MCom from Venkateshwara University, Tirupati, MPhil from Adagappa University, Karaikudi, all in Tamil Nadu, and LLB from University of Bombay. My contacts are always there for you. And two persons, if I don't mention, and it will not be appropriate, two people who are responsible for what I could teach you today. First was my father, who encouraged me to learn Hindi when I was in 6th standard. Because otherwise, I don't know, what is Hindi, what is that. So at the young age of 6, when I was doing 6th standard, my father told the Hindi sir, he asked me that why don't you join Hindi course? And he told the Hindi sir will teach you free of cost. So he told the Hindi sir, who is on the right hand side, is my Hindi teacher, who is 87-year-old young, and today is living in the Thoothukudi district. And I have spoken to him, and somehow that Zoom he could not connect. But probably if I have time around 4:35, I will make a call and then WhatsApp call, and then I'll try to display his speech or whatever, 2 minutes, 1 minute, whatever. And my father is no more, but he was responsible for me. And these two people are fully responsible. And whatever thanks you want to tell, these two people only you have to tell. My father is in heaven, and Sir is in Kurangani, is living there. So these two people are fully responsible for whatever little speak to all of you. And this Hindi sir, elder brother also has taught to me. He's also no more. He taught me in the pre-university course in the Majura College. His name was Sumatindra. My teacher name is Sujanendra. He also was my class teacher on 7th standard. He also taught me English also in 7th standard. With this, now we will move on to participation talents. I think I have taken a lot of time for you. Now all of you are eagerly waiting. Let's Nandini will coordinate now. So one by one, talent. I think 26 minutes overall I have taken. Okay. So now, yes, please. Nandini, you can unmute yourself, yes, and quickly, every participant, you can put 2 minutes each so that everybody can participate. Now I request Lail Jonathan to play his Casio. Yes, Lail. And the next person should be immediately ready so that we don't lose time. Lail, you are unmuted. Yes, sir. Okay. See, all of you can show your video. We have no issues. And only volume you have to mute. Yes, quickly, please. Yeah, Lail, you can Lail, unmute quickly. yourself. And the next 2 names you announce so that they will be ready, Nandini. Yes. Nandini, you announce the next, and next you can announce so that they are ekdam ready. So next is Florence. After Florence, it's Surya. Okay, good. Yes, Lail, you can start. Namaste, sir. Namaste, Lail.
You look pretty good, pretty cool. Super, very nice. Okay, now next is Florence. Well, very well done, very nice. एक और सबकी को शुभ संध्या। मेलेल जोनाथन को इस गीत में भवन के प्रेम के बारे में भगत्या गाया है। ईश्वर का प्रेम हमें उसकी स्तुति और उसकी उपासना करता है। धन्यवाद। बहुत बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया. Excellent, Lail. Very nice. Yes, next. Excellently well spoken. Okay, 1 minute, Florence. Before that, I'll just introduce one of my Chinese teacher is there today as just a guest. So, Dr. Satyendra Upadhyaya. I'm asking him to speak a minute. Just a minute, he will speak. Sir, warm welcome, sir. Kindly. Yes, thank you, Pandyan. Thank you very much. I think good to see that's it's a pretty diversified group of the students. Yes, sir. It's wonderful initiative. Wonderful initiative. I think the language is that which connects the people from heart to heart. You know. So good to see you after a very long time. Many Yes, years. sir. I'm also feeling very nice to see you after a long time. Thank you so much. Okay, sir. Okay. Thank you so much for your blessings. Yeah, all the Thank you. best. All the best. Thank you, sir. Sure. Thank you, sir. Okay. Thank you. Yes, sir. Okay. Now, Florence. Yes, sir. Yes, sir. I'll unmute 1 second. Sir. Yes. Yes, Florence. Yes, Florence, you can unmute yourself and talk. I'll show some of my drawings and my kids' drawings today. Okay. Hello. Yes, ma'am. Yes, Florence, please. Sir, are you able to see this? 1 second, sir. Yes, ma'am. Yes. Yes, yes. 1 second, just 1 second. Ma'am, we can able to see the paintings, ma'am, which are displayed in there. Able to see? Now you Yeah, are yeah, able yeah. to see? Actually, yes, ma'am. Yes. A little shaking, okay, but we can able to see your paintings there. yeah. Okay, this one my younger daughter has drawn. Very nice. Just turn the camera, ma'am. Yes, this is Yeah, a she Yeah. is, sideways. It is there. Yeah, It is yeah. sideways. Monica.
this embroidery I have done. Very nice. Kayyad. Only- Are you able to see? See, we are able to see only in the sideways. If you can Yeah. turn the chair, then it Turn will the become chair. straight. Mm, Either cam or chair, either way. Hello. Yes. Ma'am, just You can turn turn பண்ணிக்கோங்க your ma'am. cam. உங்க camera turn பண்ணிக்கோங்க ma'am, because we can able to see only the side view. Sideல இருந்து தான் தெரியும், straight ஆ தெரிய மாட்டேங்குது. Straight view எங்களுக்கு தெரியல. You Okay, can fix your camera. Yeah. I'm sorry. Now you're able to see? No ma'am. No. Don't First tell only you, what see whatever you showed earlier, the same way you showed. Yeah. No problem. Embroidering work here. Display ஆகுது ma'am. You're able to see? Yes ma'am, yes. Now it's okay. Sir, are you able to see? Yes, 100%. Okay, this is one. And this is the crochet work. Yes. Sweater for my younger daughter. Yes. This is also one embroidery to be framed. Very nice. Hello? Yeah, we are hearing. We are seeing. I think Okay. everybody is mute, no, that's why no response is coming. But Varalakshmi and we are able to speak. Yeah. This is also one embroidery. Yes, cycling. So you have done a lot of very minute work. Yeah. Thank you, Yes. sir. This my daughter had done. One second. Oh, very nice. Monica. Yeah. On the frame render. This I gifted to my husband first, Okay. done by me. Okay, very nice. So Tamil Moli is saying that you should take class on embroidery and all this handwork. Uh-huh. Yes. And this is also mine only. Oh, very nice. Beautiful, colorful. That's it, sir. Okay, thank you so much, Florence. So for the benefit of everybody, Florence is from Tirunelveli, Lail Jonathan is from Madurai. Oh, Yes, thank you, thank you, thank Yes. you. Who is next now? And Nandini, Surya. who is the Surya, right? Surya MC. is Yes, Surya is from Yeah, Ireland, wait. and Nandini, who is coordinating, she is from Madurai, Right. and Varalakshmi is from Arakonam, the other Yeah, coordinator who is speaking to me. Yeah. Yes, Surya. yes. Surya can talk now. Yes, Surya. I think Yes. he's going to play music. Yes, Surya, please. Sir, after Surya, it's Tamil Moli, sir. Okay, very good. Okay. Everybody, and one more name also you can announce so that they are ready. The next is Monish. After Tamil Moli, it's Monish. Okay, very good. Okay. Oh, I forgot. I'll keep going. No problem. I would have kept as the last one if I knew that you are going to, put this tune. Okay, no problem. Very nice. Surya, very nice. Nice to see you. You have done a very great work and very nice music you learned, and within a short time, you prepared very well. Thanks a lot. Okay, who is next? Tamil Moli. Now it's Tamil Moli, sir. Yes, Tamil Mani. Yeah, 1 second. I'll unmute. Yes. Yes, Tamil Moli. You can unmute yourself. Tamil Moli, are you there? Yes. Yes.
Good evening, sir. Good evening to all of you. Yes, Tamil Moni. Thank you. Thank you for giving this slot. Actually, I'm having another meeting, so I don't want to miss this session, so that's why I requested. Thank you for this opportunity, sir. Actually, I have some pictures I would like to show. Okay. I would like to take a control of share my screen. Yes, and Varalakshmi, you can, Yes, or yes, Bhavani, you can allow her. yeah, you can share. Yeah. Oh, very nice. So, can you all able to see? Yes. He's made of what, Ganapati? Yes, this Ganapati, yes, it's coffee beans. The brown ones are coffee beans and wheat, chana dal, green Okay. grams, all those. All grains. Okay. Yeah. So this Super. during lockdown, I just tried this one, and Super. this is glass painting, like a glass artwork. Okay. A glass bottle. So I just painted and then done some work using mud. Very nice work. So all of you Lot of stay pictures. safe. Yeah, stay home and stay safe during this pandemic, which is one thing I just wanted to convey through this. And these are some of my old items which I tried. I'm not very expert. It's all I have an interest, so I used to do all this. Very nice. So you live in Chennai, right? Yes, sir. Actually, I'm in Chennai right now, but my native is near Thiruvarur, Okay, very good. Third district. Yeah. Right. Very nice. So Wonderfully. that's wonderful. all. That's all I just wanted to Keep up show. your work. Yes, very nice. Thank you all. Thank you for giving this opportunity, sir. Thank you so much. We didn't expect that. Very nice. Yes. Sorry, now you have to excuse me, sir. I Okay, will no problem, log no off. problem. I will No try problem. to connect if possible. No problem. Thank you so much, all. Thank you. No problem. Okay. Yes. Okay. Monish, you can unmute yourself. Monish? Hello? Yeah. Yeah, just 1 second. I'll just turn on my video. Okay. Hi, Ida. You need to. So Surya is from Ireland. Yeah, good Tamil evening. Muni is from Chennai. Now Monish is also from Ireland. He is his friend. His mother tongue is Telugu. Monish. Hello? Yes, Monish. Yes, Monish. Thank you for giving the classes, and I've been learning a lot. So I'm gonna play a song on my guitar. Right.
सा एक पल दूर गवार नहीं तेरे लिए हर रोज है जीत तुझको दिया मेरा वक्त सभी कोई गम है मेरा ना हो तेरा हर हर सांस नाम तेरा क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिंदगी अब तुम हो जान भी मेरे दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिंदगी अब तुम ही हो जार भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम हो क्योंकि तुम ही हो अब तुम ही हो जिंदगी अब तुम ही हो जान भी मेरा दर्द भी मेरी आशिकी अब तुम ही हो yes sir Very nice, very nice, beautiful, excellent, Monish. Keep it up. Okay. thank you So now our today guest of honor, Mr. Imtiyazur Rahman is here with us. I will just show the slide and then I will request him to speak to you. Just 1 second, I'll just show the slide. You're able to see the screen? Yes, sir. Parle? Yes, yes, yes. It's visible, sir. Okay. So he is Mr. Imtiyazur Rahman. You are seeing the photograph. Within the next minute, you will see him face to face. He is the Chief Executive Officer of UTI Mutual Fund, UTI Asset Management Company, that company where I work. And currently he is managing very close to 10 lakh crores of money across the globe. Okay, not small money, 10 lakh crores. And he hails from the Hindi heartland, Bihar state. And he is an excellent communicator in Hindi, English, Bengali, and so many other languages, and including few Tamil words also. And he's a good motivational speaker. He was my former boss, his colleague, my next door neighbor, my friend, guide, everything. And I have more invited him as my friend and guide and neighbor. And at the same time, very good speaker. So that is a Hindi speaker. And he knows that all of you are beginners, so he will speak in a very simple language. He's a certified public accountant, CPA from US, and also advanced management program from US. So with this small introduction, I'm not giving most of his corporate background. I'm not giving much except he's a CEO. We'll move on to invite him, welcome him. And since all of you are, most of you are muted, and those who are unmuted like Varalakshmi and others can clap and welcome him. Varalakshmi? Yes, sir. Welcome. Now you can unmute yourself. Okay. And One second. yes, now he is there.
both audio and video is there. So, now the state- Namaskaram. Namaskaram and Yapri Rikanga. Oh, very nice. Varalakshmi, few 2-3 people நல்லா you can just இருக்கும் unmute. Right. நல்லா இருக்கு சார். நீங்க எப்படி இருக்கீங்க? Good. நந்தினி One second, there's some disturbances around. Just give me a second. मैं पांडियन जी का बहुत आभारी हूं कि उन्होंने मुझे ये अवसर दिया है कि मैं आप लोगों से बातचीत कर सकूं। कुछ दिनों पहले मैंने पांडियन जी को फोन किया और मैंने उनसे पूछा कि आजकल आप क्या नया काम कर रहे हैं। तो उन्होंने मुझे बतलाया कि आजकल वो नॉन हिंदी स्पीकिंग लोगों को हिंदी सिखा रहे हैं। मुझे तो बहुत खुशी हुई, मैं बहुत प्रसन्न हुआ। मुझे मालूम है कि पांडियन जी हमेशा कुछ न कुछ नया काम करते हैं। पांडियन जी ने मेरे बारे में जो बतलाया उसमें सब सही एक गलत। मैं कभी इनका बॉस था ही नहीं, हम तो उनके फ्रेंड थे, हम लोग साथ काम करते थे। हम दोनों आदमी यूटीआई में एज ए सर्वेंट सेवक काम करते थे यूटीआई के लिए, और हम लोग बहुत अच्छे से रहे हैं। आज भी हम बहुत अच्छे दोस्त हैं। और जब वो कभी भी मुझे कुछ फोन करते हैं या कहते हैं तो मैं कभी ना नहीं कहता हूं। और उन्होंने आप लोगों को तो हिंदी सिखाया है पिछले 30 दिनों में, लेकिन इतने साल से मेरे दोस्त हैं, मुझे उन्होंने तमिल नहीं सिखलाया। तो आप समझ सकते हैं कि ये मेरे दोस्त हैं या क्या है। मुझे तो इन्होंने तमिल सिखाया ही नहीं। इनकी जिम्मेदारी थी कि वो मुझे तमिल सिखाएं, लेकिन इन्होंने नहीं सिखलाया। तो आप लोगों के साथ में इतनी बड़ी आप हेल्प कर रहे हैं, लेकिन इन्होंने तो मुझे हेल्प ही नहीं किया। अगर वो मुझे तमिल सिखाए हुए होते तो मैं कुछ और जिंदगी में, अपनी लाइफ में कुछ और करता। आप लोग जानते हैं कि हम तमाम लोग, हम जितने भी मानव जाति हैं, अलग अलग रूप में, अलग अलग स्टेट के, अलग अलग कंट्री में, और जो हमारे अपने देश में, हमारे अपना भारत में, इंडिया में, हम लोग अलग अलग रूप में, अलग अलग प्रकार में प्रे करते हैं। और हमारा ही अकेला मुल्क है, विशाल मुल्क, विशाल प्रदेश, देश, जिसमें सरस्वती भगवान की पूजा होती है और जिसका रिलेशन सिर्फ और सिर्फ शिक्षा से है। तो शिक्षक का और विद्यार्थी का कोई धर्म नहीं होता है। शिक्षक का धर्म है ज्ञान बांटना, एजुकेट करना, और स्टूडेंट का धर्म है कि ज्ञान प्राप्त करना। यही हमारे हिंदुस्तान की, हमारे भारत की, हमारे देश की परंपरा है और यही हमारा कल्चर है। और दुनिया में सबसे अच्छा जो काम है वो ये है कि ज्ञान बांटा जाए। और आदमी जब ज्ञान बांटता है तो अधिक सीखता है, ज्यादा सीखता है। अभी आपको बताऊं कि जब उन्होंने मुझे बताया कि 30 स्टूडेंट हैं, 27 स्टूडेंट हैं, 1 घंटे का सेशन है, 30 दिनों से, लास्ट 30 डेज से ये कोर्स चल रहा है। इसका मतलब ये है कि आप तमाम लोग, मिस्टर पांडियन को अगर मैं हटा भी दूं या उनको जोड़ दूं तो 840 आवर्स आप लोगों ने एक साथ इन्वेस्ट किया है। अलग अलग जगह आप लोग, अलग अलग जगह से हैं, कोई सिंगापुर से हैं, कोई चेन्नई से हैं, कोई कहीं से हैं, कुछ लोग कतार के हैं में से हैं।
तो ये जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत सारे लोगों को एक साथ लाता है, यही इसकी सुंदरता है, यही इसकी ब्यूटी है। और जो इन्होंने आप लोगों को सिखाया है 30 दिनों में, इससे आप लोग तो इतने अच्छे हो गए हैं कि हिंदी में अपना कुछ सॉन्ग बना के सेलिब्रेट भी कर लेते हैं, और आप लोग उससे हिंदी हार्ट लैंड में जाकर अब आप अच्छे से सरवाइव कर सकते हैं। ये तो बहुत अच्छा काम हुआ है। कोरोना जिसने सारे दुनिया को अपनी चपेट में ले लिया है, सब लोग उससे अफेक्टेड हैं, उसने एक अवसर प्रदान किया है, एक अपॉर्चुनिटी दिया है। वो अपॉर्चुनिटी है कि हम नई नई चीज सीखें। तो इस 3, 4, 5 महीने में बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी नई नई चीजें सीखी हैं, और उसमें आप लोगों को जो गिफ्ट मिला है कोरोना पीरियड का, वो ये कि आप लोग हिंदी सीखने का अवसर प्राप्त हुआ आप लोगों को। और जो हमारे यहाँ नेशनल लैंग्वेज है, हमारे नेशनल का लैंग्वेज है हिंदी। ये कठिन समय है, लेकिन इस कठिन समय में अपने आप को डी स्ट्रेस होने के लिए इससे अच्छा मौका क्या मिल सकता है कि हम लोग कुछ नई चीज सीखें, कुछ नया काम करें, हैप्पीनेस बढ़ाएं। और हैप्पीनेस एक 2 चीज ऐसी है, 2-3 चीजें ऐसी हैं जिंदगी में जिसको बांटने से बढ़ता है, कम नहीं होता है। वो है शिक्षा। आप जितना बांटिएगा उतना बढ़ेगा, आप उसे जितना होल्ड कीजिएगा उतना कम होगा। और हैप्पीनेस, आप हैप्पीनेस को जितना स्प्रेड करेंगे उसका मल्टीप्लायर इफेक्ट बहुत फास्ट है, वो बहुत ही जल्दी बढ़ता है, बहुत तेजी से बढ़ता है। और तीसरी चीज है सेवा। आप जितनी सेवा करेंगे उसका पॉजिटिव इम्पैक्ट आपके पर्सनालिटी पे उतना टाइम होगा। और मिस्टर पांडियन को वो मैंने करते देखा है अपने इतने सालों की दोस्ती में। उन्होंने अपने बाबूजी, अपने फादर की बहुत सेवा किया, उन्होंने अपने भाई बहन, अपने ब्रदर्स एंड सिस्टर्स को लुक आफ्टर किया अच्छे से। आज भी वो वेल कनेक्टेड हैं। मैं तो जानता हूं कि उन्होंने अपने नीफ्यू, ब्रदर के चिल्ड्रन एंड सिस्टर्स के चिल्ड्रन को लुक आफ्टर किया है, और वो हमेशा हंसते रहते हैं, हमेशा हैप्पी रहते हैं। आप लोगों को उन्होंने अपने इंट्रोडक्शन में बताया कि नहीं, मुझे नहीं मालूम है, वो भगवत गीता भी सीख रहे हैं और बहुत कुछ सीख चुके हैं भगवत गीता के। अब मुझे कुछ अरबी की एडवाइस लेनी पड़ती है संस्कृत में या तमिल में या किसी और चीजों में, तो मैं उन्हीं को फोन करता हूं। तो आप लोगों को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों को मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं कि आप लोगों ने मुझे सुना, और पांडियन जी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने मुझे अवसर दिया। मैं आप लोगों को अपॉर्चुनिटी देता हूं कि आप लोगों को अगर मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछना है, एनी क्वेश्चन, आप लोग मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। Yes, 2 or 3 people can raise your hand who want to ask little bit of questions in Hindi. Hindi, English, anything. Don't worry about Hindi, English. Any language, any language. Yes. Yeah, you can ask me anything. So should I name somebody or you will volunteer? See, Yamini can try, Arya can try. Yeah, please raise your hands. I'll unmute you. Yes. Varalakshmi also can ask question. Nandini also can try. Nandini, Arya. Yeah. Anyone. Yeah. Yes, this is Sendil. सेंदिल भास्करन चेन्नई से बात कर रहा हूँ सर जी। या मेरा का बताइए सर, आप ये लास्ट 2 महीना में ये लॉकआउट में कोरोना में आप क्या क्या सीखिए, अपार्ट फ्रॉम योर वर्क, अपार्ट फ्रॉम योर काम, आप क्या सीख लिया? मैंने क्या सीख लिया? या
Yes. पिछले 2 महीनों में मैंने क्या सीख लिया? वेरी गुड। पिछले 2 महीनों में मैंने लगाया होगा, कैलकुलेट करके बतलाता हूं, पिछले 2 महीनों में मैंने कुरान को अच्छे से पढ़ना सीखा है। कुरान जो होली बुक है मैनकाइंड का, जिसको मुसलमान लोग पढ़ता है, मैंने उसको पढ़ना सीखा है। और 2 महीने में 3 महीने से पढ़ रहा हूं मैं, 3 महीने से अच्छे से। मैं रोजाना पढ़ता हूँ, एवरी डे। बट जो मैंने 3 महीने में जो मैंने टीचर ऑनलाइन कोर्स किया है, उससे मैं अभी कुरान को लगभग 60, ये अरबी में लिखा हुआ है, अरबिक में, ये हिंदी और इंग्लिश में नहीं है, तो अरबिक में मैं 60% समझ सकता हूँ। 60 to 65% तक मैं समझ सकता हूँ। अरबिक्स में जो क्या क्या लिखा हुआ है उसको मैं पॉन्डर कर सकता हूँ, उसको मैं रिलेट कर सकता हूँ। ये मैंने सीखा है पिछले 3 महीनों में। अगर कोरोना नहीं आता तो मैं ये नहीं सीख पाता। जो काम के बाद आपने कहा तो मैंने ये सीखा है। जी जी जी, ये सीखा मैंने। So anyone else, Varalakshmi, raising any Yes, hand? I'll check. Benazir Begum raised. Okay, you can. Shall I? Yeah. You can unmute her. Yeah, Benazir, start. Banasir Beham. Sir, I can ask only 2 questions to her. Okay. Only thing is your voice is little It's breaking. breaking. Yes. Difficult to understand. That is only issue. Can you post your question? In chat box, you can post Benazir. Because voice you won't be able to listen. Even we are not able to hear it properly. Banasir? I think she is on mute, sir. He is on mute. Okay. Because the last 2 days she has the problem. This, Yeah. mic Same problem. Yes. Okay, next time. Anybody else? Nandini, Yamini, Yam. or I can ask Arya? only 2 questions. You try, but if you are able to catch the question properly, you will be able to answer. Try, Benazir. Okay, sir. You can show your video also. Yeah, Benazir. Benazir. What happened? Yeah. Her video is visible now. Yeah, you start speaking, please. Yes. Benazir, பேசலாம். Yes, பேசுங்க. Start பண்ணுங்க Benazir. Benazir in 6th standard. She turned off her video. No problem. At least audio, if it comes, is fine. Audio also she has muted. Yes, sir. Okay, Okay, Yamini any- can talk now. Yamini. Hi, sir. Good evening, sir. Sir, you have muted yourself. Yeah, wait, sir. I'll check now. Unmute. Okay. Yes. Good evening, sir. Nice meeting you. We are very gifted to have Pandian sir along with us. Yeah, he has taken us through a wonderful 30-day course. Like, how are you managing your time, sir? During the Corona time, how are you managing your time? I'm managing my time is difficult. I don't like to work from home. I'm a people's man. I want to go out, meet people. So I get up very early morning, say around 5:30. I finish my Friday prayer, then I go for morning walk here in the complex itself. I don't step out, and then I come back, do some yoga, exercises, and sharp around 9 o'clock, I sit on my desk and start working for the company. And this goes on till at least 6:37. And in between all lunch and the prayer and everything goes, I need to pray 5 times in a day, which I do religiously. And Yeah. since the Corona time, I do on time.
And the evening also, I try to do a little walk, not exercise type of walk, little, slow walk. And sometimes I do the breathing exercises. And after that, I spend time with my family. Then go for sleep around 10 o'clock, 10:15, 10:30. That's how the life is. I make telephone calls to friends. Every day I try to make 10, 15 telephone calls to friends. Yeah. Sir, It's not easy. yeah. Thanks Yeah. for giving us some of your time. Thanks for Yamini, can coming. you tell at least 1 or 2 sentences in Hindi? You are good Yeah, in yeah, Hindi. please speak Hindi. You please, you speak to him in Hindi. जो भी हाँ, बोलना है हिंदी में आप हिंदी में हिंदी में बताइए. बोलिए. She is from Singapore. या हाँ. सर मैं सिंगापुर से हूँ. जी. Like धन्यवाद जी for coming and giving us your time. Yeah. Thank you. धन्यवाद. Yeah. Thank you. धन्यवाद. पांडे साहब और कोई है? Yes, sir. Anybody? Thank you so much, sir, for your time. Thank you so much. Thank Yes, you. Thank you so Thank you. much. Please enjoy. Thank Yes, you. Varalakshmi Yamini. Thank you, sir. just Thank give you, us sir. some- Thank you so much. Thank you. Next, Nandini is going to perform. Nandini? Yes. Nandu, are you there? Yeah. Nandini, you're on mute. Wow. Nandini, you're on mute. Is my screen visible? Yes, Ma, yes. And I think this I did in March. And the lockdown was announced. And this is a doodling. And obviously everyone would know that this is the current situation during the corona. And this is again a doodle about space, a 5-month doodle.
Yeah, that's it. Sir Pandian sir, you're on mute. Yes. Yes, sir. So Nandini has done excellent work and very nice, super. Thank you, sir. She's from Madurai and going to 11th standard now, and her father is working in Madurai Kamaraj University. Okay, now next person, who is next person, Nandini? So next is Yamini. Yamini, sir. Yamini, okay. So now we have to do little fast so that everybody is covered. How many more people are there? Yamini, next to Yamini, Yeah, Amuda shall- Shantri. Okay, total about what, 8 to 10 people are there? Yes, sir. Okay, quickly. So everybody is Yeah. fast we'll have to do. Yeah. Yeah, Okay, Yamini sir. can talk. या शुभ संध्या मित्रों, आप सभी के साथ यात्रा करने के लिए बहुत खुशी महसूस हो रही है और विशेष रूप से पांडेन साहब। मेरे नाम यामिनी है। मेरे पूर्वजों आंध्र राज्य से थे। आंध्र लोग उगादि, गणेश चतुर्थी, मकर संक्रांति, दसरा, श्री राम नवमी त्योहारों की तरह मनाते हैं। उस त्योहारों के समय वे बूरेलू, गरेलू, वड़ा, बोबटलू, पुलिहोरा पकाते हैं। Like, is it okay if I say a Yes, few yes. sentences in English? Sir? Yes, yes, yes. Yeah, they are during the festival times they prepare snacks like burelu, garelu, vada, bobatlu and all. It is more similar to our vada than poli, pulisadam in Tamil Nadu. Then thanks a lot for giving me this time, and very happy to travel with you all, guys. Thank you, sir. Very nice. Thank you, Yamini. Thank you, Very ma'am. nice. Yeah, next one is Amuda Shanti Samu, right? Yeah. No, it's Dia. Okay. Yes, myself. Amuda Shanti. Amuda Shanti, yes. First, I will sing a song. தேவதாஸ்ங்கிற ஒரு ஃபிலிம்ல ஹிந்தி சாங் ஒரு 4 லைன்ஸ் தான் பாடிட்டு அப்புறமா என்னோட பெயிண்டிங்ஸ் நான் வந்து பண்றேன். ஓகே. बेरी पिया बड़ा बेदर्दी हो, बेरी पिया बड़ा बेदर्दी, दिल का दर्द न जाने सौदाई, हर जाए सुल मेरा दुहाई, कैसे कहूँ कासे कहूँ हाय राम, दिल का दर्द न जाने न जाने न जाने न जाने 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 हाय, मेरी पिया बड़ा बेदर्दी. ஓகே, நெக்ஸ்ட் என்னோட பெயிண்டிங்ஸ் நான் காமிக்கிறேன். Okay. Very nicely sang. தேங்க்யூ சார். தெரியுதா நான் ஸ்கிரீன் ஷேர் பண்ணியிருக்கிறது? ஹலோ, தெரியுதா நான் இல்லம்மா தெரியல. நீங்க ஸ்கிரீன் ஷேர் ஃபர்ஸ்ட் வந்து அங்க எடுத்து வச்சுக்கிடுங்க உங்க பெயிண்டிங். அப்புறம் அந்த ஸ்கிரீன் ஷேர்ல போய் அந்த ஆப்ஷன்ல போங்க. அப்புறம் ஆட்டோமேட்டிக்கா அது கனெக்ட் ஆகும். அதுல அப்புறம் திருப்பி போய் ஷேர்ல பண்ணணும். First keep that ready. ரெடியா தான் சார் வச்சிருக்கேன். வச்சிருக்கீங்க. அப்புறம் இதுல வந்து அந்த ஸ்கிரீன் ஷேர்ல கிரீன் கலர் இருக்கு இல்லையா, அதுல கிளிக் பண்ணுங்க. அப்புறம் அந்த இது வரும். அதுல ஒரு ஷேர்னு ஒரு பாக்ஸ் வரும். இந்த ஷேர்ங்கிற பட்டனை திருப்பி அமுக்கணும். திரும்ப ஷேர் ஆமா. இல்ல ஒயிட் போர்டு இல்ல மேம். ஒயிட் போர்டு வேண்டாம். ஒயிட் போர்டு இல்ல. அந்த மாதிரி பாக்ஸ்ல அந்த தனியா லாஸ்ட் ரைட் ஹேண்ட் சைடு கார்னர்ல ஷேர் இருக்கும். அந்த கர்சர் வந்து உங்களுடைய பெயிண்டிங்ல இருக்கணும். யா. ஹைலைட் மேம் உங்களுக்கு மட்டும் ஹைலைட் ஆயிருக்கும் மேம். ஒயிட் போர்டு எல்லாம் அப்படியே இருக்கும், ஒயிட்டா இருக்கும். உங்களோட ஸ்கிரீன் மட்டும் லைக் போல்ட் ஆயி லைக் ப்ளூ கலர்ல இருக்கும். அத கிளிக் பண்ணிட்டு நீங்க ஷேர் கொடுத்தீங்கன்னா we can see your screen. ஒரு நிமிஷம் ட்ரை Yes ma'am. Yes ma'am. Yes ma'am. ஸ்லோவா பண்ணுங்க. No problem.
சாரி. ஓகே. இப்போ தெரியுதுங்களா? இல்ல இப்போ உங்க ஃபேஸ் தான் தெரியுது. ஓகே, லோடிங் வருது இமேஜ். ஓகே கொஞ்ச நேரம் ஆகும். So in the meantime, Amudha Shanti has done MSc Nursing and she is working in Chennai as a nurse. And now it is started. Yes, ma'am. Because screen sharing has come. Yes, ma'am. Very nice. Oh, it's your own. பட் 1 தான் வருமா? எப்படி நெக்ஸ்ட் மூவ் பண்றது எப்படின்னு தெரியலங்களே. உங்க ஸ்கிரீன் அப்படியே இது வந்து பேஜ் இப்போ வந்துருச்சு, அடுத்த பேஜ் வந்துருச்சு. ஓகே, இது வந்து நான் வால்ல பண்ணிருக்கேன். என்னோட ஹால்ல ஃப்ரண்ட் வால்ல பண்ணிருக்கேன் இந்த பெயிண்டிங். ஓ சூப்பர் வொர்க். நெக்ஸ்ட் மூவ் ஆக மாட்டேங்குது. சாரி. ரொம்ப நல்லா இருக்கு. இப்போ தெரியுதா? செகண்ட் தெரியுது. ஆமா, டான்சிங் கை ரெண்டே வைத்து விட்டது மாதிரி தெரியுது. சூப்பரா பண்ணீங்க. தெரியுதுங்களா? எஸ். ஓகே சார். ஓகே. So third, this one ராதா கிருஷ்ணா. தேர்ட் இன்னும் தெரியல, தேர்ட் வரல. It takes some time to move. மூவ் பண்ண பாருங்க. சாரி, ஒரு நிமிஷம். 1 by 1 பண்ணிடுறேன். சரி, ஓகே. செகண்ட் தெரிஞ்சிச்சா? ஆமா, ரெண்டு தெரிஞ்சது. ஃபர்ஸ்ட் டூ வாஸ் எக்ஸலென்ட். ஓகே, இது செகண்ட் ஒன். இப்போ இந்த ராதா கிருஷ்ணன் சொன்னீங்களே, தேர்ட் அது தெரியல. ஓகே சார். This is the Radha Krishna paint. இது வந்து acrylic painting. Okay. Now it is visible. Okay. அதுக்குள்ள போயிடுச்சு. Sorry, next. வந்துருச்சு, என போயிடுச்சு. This is okay. Actually 1 by 1 ஷேர் பண்றேன் சார். அது ஓகே நோ ப்ராப்ளம். கண்டினியூஸா எப்படி பண்றதுன்னு எனக்கு தெரியல. ஓகே நோ ப்ராப்ளம். ராதா கிருஷ்ணன் ஒன் செகண்ட் நீங்க பண்ணுங்க பார்க்கலாம். சிங்கிளா ஷேர் பண்ணுங்க. ஓகே சார், ஒரு நிமிஷம். Yes, ma'am. It's visible now. Now okay, ma'am. Again போயிடுச்சு ma'am. போயிடுச்சு. ஓகே. ஓகே, நான் நெக்ஸ்ட் பார்க்கலாம். நோ ப்ராப்ளம். சாரி ஃபார் தி லேட். ரொம்ப லேட் ஆகுது. எனக்கு அது தெரியல கண்டினியூஸா எப்படி காமிக்கிறதுன்னு. We have to make it little faster because lot of people are waiting. This one வந்து oil painting sir. Okay, nice. So எல்லாமே இங்க டைம் கன்சியூம் பண்ணி ரொம்ப நல்லா பண்ணிருக்கீங்க. Nice work. Amudha Shanti. Amudha Shanti, one more painting comes to நம்ம most important எது நினைக்கிறீங்களோ அதை காட்டிட்டு we'll move on to the next one. Okay sir. Sorry. No problem. நீங்க இருக்கிறதுல ஓகேல பெஸ்ட் எது நினைக்கிறீங்களோ அதை காட்டுங்க. அடுத்து சிங்கிளா காட்டுங்க. லேல் சொன்னாங்க. லேல் ஷேர் பண்ணிட்டு இருக்காங்க ஸ்கிரீன். This dog தெரியுதுங்களா? டாக். எஸ். நம்ம அது ஒரு செகண்ட் கூட இல்ல அப்படியே போயிடுச்சு. ஐயோ சாரி. நோ ப்ராப்ளம். சாரி. யா பார்த்தோம். அப்படியே பார்த்துட்டு அப்படியே போயிடுச்சு. செம்மல. Actually one more last.
last one. See, everything is excellent and beautiful, Amida Santi. Only time factor, that's the reason we have to hurry. Otherwise, you know, Okay, sir. yeah. Sorry. No problem. This actually I got state first, sir. In the Oh, great. last இப்போ நடந்த nurses day எங்க nurses குள்ள நடந்த காம்படிஷன்ல Okay. COVID-19 பத்தின nurses ரோல் பத்தி கேட்டிருந்தாங்க. ஸோ அந்த பெயிண்டிங்ல ஃபர்ஸ்ட் சார் Excellent. தமிழ்நாட்டுல. Congratulations. Very nice. You know, இவ்வளவு சூப்பரா பண்ணிருக்கு யாரும் பண்ணிருக்க முடியாது. ஓ, அதுக்குள்ள யார் பண்றது? Somebody is doing. Okay, sir. Thank you. Okay. Thank you, sir. Okay. Okay, next Kala. Okay, next. Kala MD ready? See, do not scribble. One of the children is scribbling. Please do not scribble. And don't share your screen, guys. Kids screen Okay. share பண்ணாத இப்போதைக்கு சரியா? And next one is Kala. Yeah. Yes. Now everybody has to make little fast. Yes. Hi, Those. sir. Yes. Yes, Kala. Sir, I'm Dia and I'm from Pupil School. I'll be teaching how to do crochet basic stitches, sir. No, your name is Dia or Kala? Dia, sir. Dia. Kala's daughter. Kala's daughter. Kala's daughter. Okay. Okay. There are many benefits of crochet. It'll be easy for you to relieve your stress and anxiety. It cures many diseases and it puts you in control. We can do many things with crochet like baby blankets, winter gloves and caps, and many things with it. These are the things needed. Yarn, scissors, and a crochet hook. Now I'll be teaching you how to put a knot, first knot, and how to insert the hook. First, you have to hold like I do here. Pull it with your index finger. Make a twist and pull the string. Now you have to insert the crochet hook. You can adjust the knot according to your size of the crochet. Now I'm going to teach you how to hold. You should go then yarn should go inside your little finger, over the middle two fingers, and behind your index finger. You should hold the yarn. You should hold the yarn with the middle finger and your thumb finger. Now you should put the yarn behind the. Now you should put your hook behind the yarn and pull it inside the hole like this, and you can repeat it many times. This is how it looks after some couple of stitches, and these are some basic things I've made. I've learned it at lockdown period. It is a wonderful art and it can be very useful to us. And thanks for the opportunity, sir. Very nice. Very well done. Sir, next it's Rushil. Rushil, yeah. Rushil can unmute yourself. Yes, Rushil. Hi, sir. Good evening, sir. I'm going to play National Song Dedicating by Nation. Okay, good.
song, sir. One- Birthday song to everyone, sir. For How many, celebrating. how many minutes it will take? Only few minutes. We'll do one thing. Chance to everybody, then we will come back to you. That is fine with you? Okay, sir. Okay. Move on to the next person. Then we'll Yeah, come back. next to is the last. Shada. Shada, are you there? Yeah. Shada, start ma. A few minutes தானே ஆரம்பிச்சிடலாம். Rushil, mute பண்ணிக்கோங்க. Yeah, I'll mute Rushil. Shada? Yes. Yes, ma'am. सभी को आप सबको नमस्कारम. Shada, okay. Yes, sir. I'm going to show some of my crafts. This all made by newspapers. Oh, wonderful. By newspapers, and this hair is made by thread. Beautiful. So everything is with paper. Newspaper, yes. Newspaper. Okay, okay. Very nice. Sir, can you able to see, sir? Yes. You are holding your hand. Yes. Yeah, when you speak, then it will come in the main screen. You have to, Shraddha, you can speak and explain, then you will be appearing in the main screen. Explain. This hand is made by straws, and this is clothes. The video is little weak. இந்த பாட்டில் நான் நூல் சுத்தி Hmm. த்ரெட்டா சுத்தி இந்த மாதிரி பண்ணிருக்கேன். Super. அதுக்கப்புறம் நான் செஞ்சேன். Very nice. So Shraddha is studying in 6th standard Yes. in Chennai, right? No, Tiruvallur. Tiruvallur. Okay, okay. Tiruvallur. And this is made by clothes and Okay. socks and cotton. Okay. This also. This hair is made by thread. Thread. Okay. Beautiful. Okay, Right. धन्यवाद. Dhanyavad. Keep it up. Thank you, sir. Yes, Shraddha. Yes, Shraddha, nice. Okay, next one is Nitya Shelvakumar. Anybody named Nitya here? Selva Darshan or what? Nitya Selvakumar. Yeah. Yeah, that I must be couldn't find Selva the Darshan. name here. Selva Darshan. Selva Darshan. Okay, sir. That is Okay, mother, sir. his mother. Yeah. Selva Darshan. Yeah, you can start. Okay, I'll give my screen sharing. Okay. Selva Darshan, कैसे हो? Selva Darshan, Yes, sir. कैसे हो? TK. ठीक है, अच्छा हो बोलना है. Huh? Okay. So Selva Darshan is in Qatar. Yes, sir. Yes. Yes, you can start sharing the screen. Sir, can you see it? No, இல்ல இன்னும் வரலையே. இன்னும் வரல. ஷேர் ஸ்கிரீன் கொடுங்கப்பா. உங்களோட ஸ்கிரீன்ல ஷேர் ஸ்கிரீன் ஒன்னு இருக்கா green கலர்ல கீழ? Can able to see the share screen option? இல்லையா? கீழ இருக்கும் பாருங்க ஒரு மாதிரி green கலர்ல. If you are using laptop now you can see that share screen option like a green color கீழ இருக்கும் பாருங்க. அண்ணா இதுதான் நான் அப்பேரோ மாதிரி iPad யூஸ் பண்றேன். iPad. அதுல கூட ஆப்ஷன் இருக்கும் பாருங்க ஷேர் ஸ்கிரீன் இருக்கா பாருங்க சர்ச் பண்ணுங்க. ஷேர் ஸ்கிரீன் ஒரு ஆப்ஷன் இருக்கும் அதை நீங்க கிளிக் பண்ண மட்டும் தான் உங்களோட ஸ்கிரீனை நாங்க பார்க்க முடியும். சர்ச் பண்ணுப்பா. Screen recording. ஸ்கிரீன் ரெக்கார்டிங் இல்ல மேம் ஷேர் ஸ்கிரீன். Share screen. யா. ஆப்ஷன்ஸ்ல எதா இருக்கா பாருங்க.
வீடியோ ஸ்டார்ட் பண்றதுக்கு பக்கத்துல இருக்கான்னு பாருங்க. அது பக்கத்துல தான் இருக்கு. ஷேர்னு கொடுத்துருப்பாங்க. ஷேர் கொடுங்க, அதை கிளிக் பண்ணுங்க, என்ன வருது பாருங்க. ஆனா ஸ்கிரீன் கொடுத்தா இப்படி வருது. Everything on your screen including notification will be recorded and enable do not disturb to. Yeah. No, that's white board இல்ல. white board வேண்டாம் மேம். white board கிடையாதுப்பா. உன்னோட ஸ்கிரீன். ஆனா white board பக்கத்துல தான் அந்த ஆப்ஷன் வரும். yes. left to white board you can share. ஸ்கிரீன் ஷேர் செஞ்சா தான் அந்த white board வரும். yes. so white boardக்கு லெஃப்ட் சைடுல இருக்கும் பாருங்க. உங்களோட ஸ்கிரீன் like a blue கலர்ல ஹைலைட் இருக்கும். அத கிளிக் பண்ணிட்டு ஷேர் கொடுங்க. தெரியுதா? ஷேர் ஸ்டார்டட். யார் தெரியல ஷேர் பண்ணிட்டு இருக்க இப்போ. see others don't share. ஜினஸ்ரீல ஷேர் பண்ணாதப்பா, வெயிட் பண்ணுங்க. செல்லுதர்ஷன் கிடைச்சது ஆப்ஷன். சரிடா சரிடா. ரெக்கார்டிங் கிட்ட இல்ல பிசிக்கலா என்னால வந்து ஸ்கிரீன் ஷேர் பண்ண முடியல. நான் போன் அப்படியே காட்றேன். சரி ஓகே, அது பரவாயில்ல. நீ அப்படியே கையில தூக்கி காட்டலாம். நோ ப்ராப்ளம். வெரி நைஸ். this is better idea. அடுத்த லைன் வந்து இது. okay good இது சிம்பிள். அடுத்து வந்து இது. இதே அழகா வரைஞ்சிருக்க. சூப்பரா இருக்கு. அடுத்து வந்து இந்த காலமாடு. ஓ அடுத்து வந்து இந்த இது அதுக்கப்புறம் இது. அதுக்கப்புறம் இது டாமஞ்சேரி. டாம் மட்டும் வந்திருக்கு. ஓகே குட். ஜெரியும் வரைஞ்சிரு. அடுத்து வந்து இது பியூட்டிஃபுல். இது வந்து ஒரு டிராகன். அதுக்கப்புறம் ஒரு டைகர் வரைஞ்சிருக்கு. அது வந்து எல்லா லாங்குவேஜ்லயும் எழுதியிருக்கு. வெரி குட். சொல்லி பார்க்கலாம் வரிசையா. ஹிந்தியில நான் வந்து பாகுன்னு எழுதியிருக்கேன். வெரி கரெக்ட். வெரி நைஸ். அவ்வளவுதாங்க சார். எக்ஸலென்ட். யூ ஹவ் டன் எக்ஸலென்ட் செல்வதர்ஷன். Thank you sir. similar yeah okay, similar be ready. We are running out of the time actually. 5:30 now. Please be quick. Yes, we have to quickly do. Sir, good evening sir. Yes, similar. How are you? Fine sir. Okay, good. Sir, நான் ஒரு பாட்டு பாடுறேன் சார். Okay, பாடுங்க. வீரையார் கொன்றையினாய் விடமுண்ட மிடற்றினனே உரையார் பல்புகழாய் உமை நங்கை ஓர் பங்குடையாய் திரையார் தென்கடல் சூழ் திருவான்மையோர் உரையும் அடையா உன்னை அல்லால் அடையாதெனதாதரவே. இன்னொரு சாங். இதெல்லாம் வந்து திருமுறையில இருந்து பாடுற பாடல்கள் சார். ஓகே. 12 திருமுறைகள்ல இருந்து. கோயில்ல பாடுவீங்களா? ஆமா சார். ஆமா. ஓகே, வெரி நைஸ். ஓகே. இன்னும் ஒரு சாங்கோட முடிச்சுக்கிறேன். ஓகே. என்னோகேன் என் சொல்லி என்னோகேனோ எம்பெருமான் திருவடியே எண்ணின் நல்லால் கண்ணிலேன் மற்றோர் போர் கலைக்கண் இல்லேன் கடலடியே கை தொழுது காணின் நல்லால் ஒன்னுள்ளே 9 வாசல் வைத்தாய் கிடைக்கும் போது உணர மாட்டேன் புண்ணியா உன்னடிக்கே போதுகின்றேன் பூம்புகளோ மேவிய புண்ணியனே. திருச்சிற்றம்பலம். தேங்க்யூ சார். வெரி நைஸ். சூப்பர். சார் நான் இந்த இது
டிராயிங் என் பொண்ணோட டிராயிங் கொஞ்சம் ஷேர் பண்ணலாமா சார்? பண்ணலாம், பட் அவங்க மற்றவங்கள முடிக்கட்டுமா? எஸ் மேம். ஓகே சார், ஓகே சார். லாஸ்ட் சார், லாஸ்ட் சார். ஓகே. Okay. யா. நல்லா பாடுறீங்க. நந்தினி நெக்ஸ்ட் ஆர்யா, ராதாமணி, வெற்றி, அனுராதா 3 பேரும் பாட்டு பாட போறாங்க. ஓகே, 3 பேர் சேர்ந்து ஒரே பாடுறாங்க இல்லையா? குரூப் சாங். ஓகே, குட். எஸ், ஆர்யா டீம். ஆர்யா, ராதாமணி, and who is the third one? அனுராதா. ஓகே, வாங்க சீக்கிரம் வாங்க. இருங்க அன்மியூட் பண்ணிடு ஒரு நிமிஷம். ஓகே. அனுராதா அன்மியூட் பண்ணியாச்சு. அனுராதா 2 பேர் இருக்காங்க. யாரு இல்ல? அனுராதா கண்ணபிரான் இருக்காங்க. அனுராதா கண்ணபிரான். ஆமா. ஓகே. நெக்ஸ்ட் ஒன் இஸ் ராதாமணி, வெற்றி அன்மியூட் பண்ணி. ராதாமணி, வெற்றி அன்மியூட் பண்ணியாச்சு. நெக்ஸ்ட் ஆர்யா. அன்மியூட் பண்ணிட்டேன். ஓகே, ஆர்யா ஸ்டார்ட் பண்ணலாமா? எஸ் மேம். எந்த சாங் மேம்? மைத்ரி மஜிதா. ஓகே மேம். 1 2 3 ஸ்டார்ட். மைத்ரீம் பஜத அகில கிருஜேத்ரி மைத்ரீம் பஜத அகில கிருஜேத்ரி आत्मवदेव युद्धं यजत स्पर्धां यजत क्रममाक्रमणं तजत परेषु क्रममाक्रमणं मैत्रीं भजत अखिल कृजेत्री मैत्रीं भजत अखिल कृजेत्री जननी पृथ्वी कामदुगास्ते जननी पृथ्वी कामदुगास्ते जनको देवः सकल दयालु जनको देवः सकल दयालु दाम्य ददतः दयत्वं जनता दाम्य ददतः दयत्वं जनता श्रेयो भूयात् सकल जनानां श्रेयो भूयात् सकल जनानां श्रेयो भूयात् सकल जनानां श्रेयो भूयात् सकल जनानां श्रेयो भूयात् सकल जनानां. Thank you sir. Thank you sir. சார் ஆக்சுவலா இது வந்து MS சுப்புலட்சுமி அம்மா வேர்ல்டு பீஸ்க்காக பாடின பாட்டு சார். ஹலோ எஸ் மேம். சார் இருக்காரா? சார் மியூட்ல இருக்காரு. சார் நீங்க மியூட்ல இருக்கீங்க. ஆமா, நான் அன்மியூட் பண்ணிட்டேன். கொஞ்சம் தனித்தனியா இருக்கீங்கன்னு நினைக்கிறேன், அதனால கொஞ்சம் சம்டைம்ஸ் அந்த ஆமா சார் சிங்க்ரனைஸ் ஆக மாட்டேங்குது சார். ஒன்னா பாடியிருந்தா இருந்திருக்கோம். ஓகே, நோ ப்ராப்ளம். இந்த MS சுப்புலட்சுமி அம்மா வேர்ல்டு பீஸ்க்காக யுனைடெட் ஸ்டேட்ஸ் இதுல பாடினது, அவங்களுக்கு இதுக்கு அவார்டும் கிடைச்சிருக்கு. அதனால நம்மளோட வேர்ல்டும் நல்லா இருக்கணும்னு ப்ரே பண்ணிக்கிறேன் நான். நம்ம எல்லாருமே நல்லா இருக்கணும். ஓகே, வெரி நைஸ். Thank you. Thank you sir. Thank you. Yes. See, some people have posted, I want to do this like that, and Varalakshmi and Nandini just have a look at those people whoever wanted to do. 1 or 2 we have told, later we will give. That also we have to give them a chance.
and others who have not yet started, we have to first finish them and give. I think Rushil also wanted again, and I think some Miller daughter or somebody. But we are running out of the time. Next Yeah, I know. First, let us finish first. So yeah, next ready? two is ready. And Nandini? Sendil Bhaskar, I think. 2 or 3 names. And 2 minutes maximum. Yeah, yeah. You have to cut short. Everybody has to cut short to 2 So minutes. next is Ilakya. Okay, ma'am. Okay. See, whoever we have listed, you finish that, and then somebody is writing now. I am asking for a long time. Akshaya is writing. Yeah, Ilakya. Whoever was there in the original list must be finished. And then whoever is asking. Namaste, sir. Namaste, Ilakya. How are you? I'm fine, sir. Okay. What you are going to do? Sir, drawing வந்திருக்கேன். Screen share எப்படி பண்ண தெரியல சொன்னேன். நீ எப்படி கையில கண்ண செல்வதர்ஷன் கம்ச்ச மாதிரி காமி. அதான் ஃபாஸ்டா இருக்கும். நீங்க அப்படியே ஷோ பண்ணுங்க எடுத்து. கையில எடுத்து அப்படியே காமிச்சா போதும். செல்வதர்ஷன் அழகா காமிச்சார்ல. இந்த பக்கம் திருப்பி காட்டணும். கரெக்ட். நமக்கு தெரியுது. கையில பிடிச்சுக்கமா. அவன் பேசவும் செய்யணும். You have to tell what you are showing. You have to tell. Sir, first இருக்குது penguin. அப்படி சொல்லு. அப்படி. Penguin. அப்புறம் செகண்ட் இருக்குது rose, sir. Very good. அப்படி சொல்லு. Very nice. அடுத்து. Second one butterfly, sir. Okay. உன் ஃபேஸையும் காட்டு. உன்னுடைய ஃபேஸையும் காட்டலாம், இதையும் காட்டலாம். சரி. That's all, sir. That's all. Very good. Okay. Now next. Very nice. Yeah. Akshaya and Rashmika. Yeah, Akshaya and Rashmika. Ma, Akshaya, are you there? Hello. Yes. Yes, Yes, Akshay. yes. Sir, I would like to share my yoga. Okay. But 2 minutes only available to everybody. Okay. Yes, sir. Only 2 minutes, sir. Oh, yes. Please do that. Yeah. Show your audio, video, both. Akshaya, you're on mute. Yeah, you're on mute, Akshaya. You have to unmute yourself. You have to show your video. Then only you'll be able to show your yoga. Turn on your video. Yeah. Yes. You can make. Sir, I'm sharing video, sir. Your video. No, sir. I performed last time, sir, that I'm showing. Okay. Okay, make it soon, Pa. Yes. See, screen sharing without a practice, it will not come. Akshay, do you know to share the screen? Otherwise, you can show yourself what yoga you are doing. You can also perform. That may be easier. Sir, first let me sing my song, sir. Okay, you sing your song. குறை ஒன்றுமில்லை மறைமூர்த்தி கண்ணா குறை ஒன்றுமில்லை கண்ணா குறை ஒன்றுமில்லை கோவிந்தா குறை ஒன்றுமில்லை மறைமூர்த்தி கண்ணா குறை ஒன்றுமில்லை கண்ணா குறை ஒன்றுமில்லை கோவிந்தா எல்லோர்க்கும் சில நேரம் வரும் சோதனை இருந்தாலும் கூடாது மனவேதனை எல்லோர்க்கும் சில நேரம் வரும் சோதனை இருந்தாலும் கூடாது மனவேதனை வெற்றி தோல்வியாவும் நம் வாழ்க்கை பயணமே
தோல்வி தீர்க்கும் யாகும் நம்ம தியானமே எது வந்த போதும் அதை ஏற்றுக் கொள்வாய் வினை தீர்க்கும் விதை கூட வாய் பெண்ணா மணிவண்ணா மலையப்பா கோவிந்தா கோவிந்தா மலைவண்ணா மலையப்பா கோவிந்தா கோவிந்தா குறை ஒன்றும் இல்லை மறைமூர்த்தி கண்ணா குறை ஒன்றும் இல்லை கண்ணா குறை ஒன்றும் இல்லை கோவிந்தா. That's all, sir. Very nice, nicely sung. Okay, Yes. nicely sung. Rajlakshmi अच्छा next. गाया, आपने अच्छी तरह गाया. Yeah. Sir, my sister also sang with me, sir. Very good. So both of your face should have shown. No problem. Rashmika, no? Yes, sir. One second. Okay, okay. Okay, just one second. So next Rajalakshmi. Thank you, Okay. sir. Okay. नमस्ते गुरुजी. नमस्ते. नमस्ते राजलक्ष्मी. हिंदी सिखाने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी. You are welcome. Can I share my screen? हाँ, you can do that. So आपका बच्ची सो रही है? हाँ, yes sir. Okay. Can you see sir? Yes, you can start. No, not at screen sharing. Not Yeah. at able to. Screen is not. Yes, yes, yes. Now now you it's have got it. Yeah. yeah. Chitro. Yes, yes. Rajlakshmi. Chitron by Rajlakshmi. Very good. Nicely written. This is Moonjali. Oh, Peacock. beautiful. What a beautiful peacock you have drawn. And Krishna sir. Oh, very nice. Very nice. Lot of work is done. Butterfly with tree. धन्यवाद sir. धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद. बहुत अच्छा पेंटिंग किया है आपने. Thank you sir. That's all. Yeah. Okay, very nice. Jinashri, Beautiful. start next. Start now, start. PJ Jinashri, Public School 3 in Rahul, Makta Mala Paratamoni Mani Prabhanam, Mutyodagam Talitapa, Patamo Vidanam, Samyak Praname, Tinapada Yugam Yugada, Balam Badam, Bavajale Patatam Janana, Yes, Samtitra. सगल वान्मय तद्बूद तुद्बूद बुद्धि पटिभि शिरलोक नाते चोत्रे अरे सिद्धारे विदारे सोशे किलाग ममितं प्रथमं जिनेन्द्रं बुद्ध्या विनापि पचातित पातपीठ स्तोत्रं कितमति रिव तत्र भोगं बालमिय जल संस्कृत Pasan Munisa, Kartun Staman Pitatma Vira, Avichara Munigam Grendam, Nake Tike Pariso Parasa. Thank you, sir. Show my बहुत बहुत Sir, बढ़िया. show बहुत my अच्छा. drawing, sir. So nice. Okay. You show in the hand only. Okay. Yes. Jinashri, very nice. Yes. Colorful. That's all, sir. Thank you. Very nice, Jinashri. Beautifully sung and beautifully drawn. Very nice. Yes. Now next one. Thank you, sir. Yes. Welcome. Welcome. Yes, sir. I think all are covered. Okay. Now Rushil wanted again something. We can give him a chance. Rushil and one more person wanted. I don't remember who is there. Rushil is there. Rushil, you wanted to. Yes, sir. Are you ready for that? Another song, sir. Yeah. Okay. Sing quickly. Okay. For everyone for birthday song. Okay.
Okay, very good. So now anybody else wanted to say anything? And you all can share about how the experience was there. Sir, Yes. 3 drawings I saw by my mother, sir. Your mother wants to show. Okay. I'll show. Okay. Acha, then Semmeler wanted to show the drawing after you. Okay. Nice. Second one. Sir. Yes. Yes, visible, yes. Elephant. What is that? You are telling in Hindi. You explain in Hindi. ये क्या है? ये एलिफेंट है. ओ हिंदी में बताओ. हिंदी में बताओ ये क्या है? हिंदी एलिफेंट. मरंदु बच्चा. हाथी. हाथी. Right? No, sir. Now the moon. Ammu is written Hathi. Yes. Okay. Good. Very nice. That's all, sir. Okay, very nice, beautiful. Now the similar your daughter's drawing you can show. Similar. Wait, sir. I'll admit. Yeah. Okay. Yeah, ma'am. You can share. Yes, sir. Yeah, similar there. Yes, sir. Quickly, please, quick, because we have very less time. Sir. Sir? Yes. Show the pictures. I mean, your daughter. Yes, sir. Show me. Okay. It's visible, sir. Yes, colorful. The trees are there. Very nice trees and sky. Okay. That is the only one, or you want to show more? More, sir. Okay, then quick. You have to be very quick. In another minute. It comes and goes. Okay, beautiful. சடை எல்லாம் அப்படியே இருக்கு. So this is your daughter's drawing. Very nice. Yes, sir. Beautifully drawn. Very difficult to draw like this. Lord Muruga. So how old is your daughter? 17 years old, sir. Okay, beautifully drawn. Very excellent. Oh, this only your DP used to keep. Yes. அவளோட வேலை தான், sir. Okay, good. Very nice. So a lot of nice drawings. Yes, sir. Very great. Little sister. That's all, sir. Sir, நான் கொஞ்ச நேரம் பேசலாமா, sir? See, basically, கொஞ்ச நேரம், 6 o'clock they have the next session. Now 5:53. So I want to just ask the overall feedback of 2 persons for 2 minutes each. 53, 56, 57, 58, 59, we'll close it. So any 2 person, just overall, how was today's session?
You can Raise your hands. What I will Yeah. do, we will unmute everyone or Okay. allow them to unmute. Yes. Instead of raising hand, time will go. So whoever wants to unmute, you can unmute yourself and speak. And Senthil, you have spoken enough. Ammu is fine. Ammu, you can speak 1 minute. Okay. சார் நான் பேசலாமா சார்? Yes, yes. 1 ராதாமணி minute. சார், நான் இப்பதான் சார் ஒரு வெபினார் அட்டன் பண்ணேன் கொஞ்ச நேரத்துக்கு முன்னாடி. அதுல வந்து அவங்க போத் இங்கிலீஷ் அண்ட் ஹிந்தி சொன்னாங்க. ஹிந்தி வந்து நீங்க சொன்ன வார்த்தையில பாதி வார்த்தை இருந்தது. எனக்கு ரொம்ப சந்தோஷமா இருந்தது சார். என்னால ஹிந்தி வந்து புரிஞ்சுக்க முடியுது அப்படின்ட்டு, ஸ்போக்கன் ஹிந்தி. Okay, very ரொம்ப nice. thank you சார். Thank you very much for. Okay, nice feedback. Thank you. Okay. Any one more person? Just. சார் வணக்கம், சதீஷ் here. Yes, Satish. சார் ரொம்ப நன்றி சார். உங்களோட பேஷன்ஸ்க்கு, உங்களோட ஹார்ட் ஒர்க், உங்களோட டெடிகேஷன், அதுக்கப்புறம் எந்த நாளுமே நீங்க லீவோ இல்லை எதுவுமோ இது பண்ணாததுக்கு ரொம்ப நன்றி. ஹிந்தி எதுவுமே தெரியாத எனக்கு ஏக் தோ தீன் தவிர எதுவும் தெரியாது, அது எழுதலாம் தெரியாது. ஆனா இப்போ ஓரளவுக்கு என்னால பண்ண முடியுதுன்னா அது உங்களோட இதான் சார். ரொம்ப நன்றி சார். வெரி கிரேட்ஃபுல். Thank you, Satish. You also done good work in the YouTube. Yes, good. Okay, anyone, one more person? Sir, myself Amudha Shanti, sir. Yes, Amudha Shanti. Thank you. சார் ரொம்ப தேங்க்ஸ் சார். நான் ஆக்சுவலா ஃபர்ஸ்ட் டே இனிஷியேட் பண்ண 30 டேஸ்ல எப்படி இந்த அளவுக்கு ரீச் பண்ண முடியும் அப்படின்னு இமேஜின் கூட பண்ணல. இந்த அளவுக்கு ரீட் பண்ற அளவுக்கு வரும் அப்படின்னு யோசிக்கவே இல்லை சார். உங்களோட பேஷன்ஸ் ரொம்ப சார். ஆனா இந்த மாதிரி எதிர்பார்க்கவே இல்லை சார். ரொம்ப தேங்க்யூ சார். Okay, all of you have done a hard work. That's how, because I can only tell, but you have to practice, you have to read, you have to write. So all of you have done wonderfully well. Okay. But thank you. Sir, this is Arya. Yes, Arya. சார், எங்களுக்கு இந்த செஷன் ரொம்ப யூஸ்ஃபுல்லா இருந்தது சார். உங்களோட டைம், உங்களோட பேஷன்ஸ் அதெல்லாமே எங்களுக்கு நிறைய சொல்லி கொடுத்துருக்கு. எனக்கு நம்மளோட லைஃப்லயும் அந்த பேஷன்ஸ் இருக்கணும் அப்படின்றதையும் உங்க மூலியமா நாங்க கத்துக்கிட்டோம். அண்ட் ஹிந்தி பொறுத்த வரைக்கும் நாங்க வந்து வேர்ட்ஸ், சென்டென்ஸ் லெவல், ஒருத்தர்கிட்ட எப்படி நாங்க வந்து உரையாடணும் அப்படின்றது எல்லாமே நாங்க கத்துக்கிட்டோம். எங்களுடைய சைட்லேருந்து எல்லார் சைட்லேருந்தும் உங்களுக்கு வந்து தேங்க்யூ சார். Thank you so much. So now we are, time is up. I just wanted to mention somehow I forgot it someplace or other. 3 or 4 special educators are here, and they have learned because they are doing a wonderful service to the society of special children, and including Arya and the team, many Samalar, Kandabira, and so many are there. So all of you have done with the purpose. See, many of the children are learning for fun or for the class and other thing. You special educators are all learning with a very, very noble cause and noble objective. And even if it has been fulfilled partially, it is a great thing for you. I am very happy about it, and wish you all the very good luck to each and every person and all the coordinators, all those people. And now last slide of thanks I will just show. Thank you. Very good sir. 1 second. With that, धन्यवाद sir. Dhanyavad to everybody. So धन्यवाद sir. Dhanyavad. धन्यवाद sir. Hello sir. Yes. sir. Start now. Start. PJ Chief. Public School 3 in Rahul. Makta Mala Padata Moni Mani Prabhanam. Mucho Dagam Talitapa Patamo Vidanam Samyak Praname Chinapada Ugam Yugada Balam Badam Bavajale Patatam Janana. Yes, Samitra Sagala Valmaya Tadba Buddha Tudbuda Buddhi Patibi Siraloga Nate Sotre Are Vidare Vidare Sose Kilaga Mamikam Pradamam Kinandram Buddha Vinabi Pachatita Pata Pita Sotum Itamati Rivetatra Bogam Palamia Jalasamsita Pasan Munisa Kartun Stavan Pitatma Vira Avichara Munigim Grendam Rake Tike Parisho Parasa. Thank you, sir. बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा. So nice. Okay.
Just show in the hand only, okay? Yes. Janashri, very nice. Yes. Colorful. That's all, sir. Thank you. Very nice, Janashri. Beautifully sung and beautifully drawn. Very nice. Yes. Now next one. Thank you, sir. Yes. Welcome. Welcome. Yes, sir. I think all are covered. Okay. Now Rushil wanted again something. We can give him a chance. Rushil and one more person wanted. I don't remember who is there. Rushil is there. Rushil, you wanted to. Yes, sir. Are you ready for that? Another song, sir. Yeah. Okay. Sing quickly. Okay. For everyone for birthday song. Okay. Okay, very good. So now anybody else wanted to say anything, and you all can share about how the experience was there. Sir, Yes. 3 drawings I will show by my mother, sir. Your mother wants to show. Okay. I will show. Okay. Acha, then Semmalar wanted to show the drawing after you. Okay. Nice. Second one. Sir. Yes. Yes, visible, yes. Elephant. What is that? You are telling Hindi. You explain in Hindi. ये क्या है? ये एलिफेंट है. ओ हिंदी में बताओ. हिंदी में बताओ ये क्या है? हिंदी एलिफेंट. मरंदु बचा. हाथी. हाथी. Right? இன்னொரு சார் நான் வந்து மூணு வருது. Ammu is written Hathi. Yes. Okay. Good. Very nice. That's all, sir. Okay, very nice, beautiful. Now the similar your daughter's drawing you can show. Similar. Wait, sir. I'll admit. Yeah. Okay. Yeah, ma'am. You can share. Yes, sir. Sorry. Yeah, similar there. Yes, sir. Quickly, please, quick, because we have very this time. Teacher Sharadhan, sir. Sir? Yes. Show the pictures. I mean, your daughter. Yes, sir. Show me. Okay. It's visible, sir. Yes, colorful. The trees are there. Very nice trees. And sky. Okay. That is the only one, or you want to show more? More, sir. Okay. Then quick. You have to be very quick. In another minute. It comes and goes. Okay, beautiful. சடையெல்லாம் அப்படியே இருக்கு.
this is your daughter's drawing. Very nice. Yes, sir. Beautiful, beautifully drawn. Very difficult to draw like this. Lord Muruga. So how old is your daughter? 17 years old, sir. Okay, beautifully drawn. Very excellent. Oh, this only your DP used to keep. Yes. அவளோட வேலை தான் சார். Okay, good, good. Very nice. So a lot of nice drawings. Yes, sir. Very great. Little sister. That's all, sir. Sir, நான் கொஞ்ச நேரம் Okay. பேசலாமா சார்? See, basically, see, 6 o'clock they have the next session. Now 5:53. So I want to just ask the overall feedback of 2 persons for 2 minutes each. 53, 56, 57, 58, 59 will close it. So any 2 person, just overall, how was today's session? You can Raise your hands. What I will do, we will unmute everyone or allow them to unmute. Yes. Instead of raising hand, time will go. So whoever wants to unmute, you can unmute yourself and speak. And Senthil has spoken enough. Ammu is fine. Ammu, you can speak 1 minute. Okay. சார் நான் பேசலாமா சார்? Yes, yes. 1 ராதாமணி minute. சார் நான் இப்பதான் சார் ஒரு வெபினார் அட்டன் பண்ணேன் கொஞ்ச நேரத்துக்கு முன்னாடி. அதுல வந்து அவங்க போத் இங்கிலீஷ் அண்ட் ஹிந்தி சொன்னாங்க. ஹிந்தி வந்து நீங்க சொன்ன வார்த்தையில பாதி வார்த்தை இருந்தது. எனக்கு ரொம்ப சந்தோஷமா இருந்தது சார். என்னால ஹிந்தி வந்து புரிஞ்சுக்க முடியுது அப்படின்ட்டு ஸ்போக்கன் ஹிந்தி. Okay, very ரொம்ப nice. thank you sir. Thank you very much for. Okay, nice feedback. Thank you. Okay. Any one more person? Just. Sir, வணக்கம் சதீஷ் here. Yes, Satish. சார் ரொம்ப நன்றி சார். உங்களோட பேஷன்ஸ்க்கு, உங்களோட ஹார்ட் ஒர்க், உங்களோட டெடிகேஷன், அதுக்கப்புறம் எந்த நாளுமே நீங்க லீவோ இல்லை எதுவுமோ இது பண்ணாததுக்கு ரொம்ப நன்றி. ஹிந்தி எதுவுமே தெரியாத எனக்கு ஏக் தோ தீன் தவிர எதுவும் தெரியாது, அது எழுதலாம் தெரியாது. ஆனா இப்போ ஓரளவுக்கு என்னால பண்ண முடியுதுன்னா அது உங்களோட இதான் சார். ரொம்ப நன்றி சார். வெரி கிரேட்ஃபுல். Thank you, Satish. You also done good work in the YouTube. Yes, good. Okay, anyone, one more person? Sir, myself Amudha Shanti, sir. Yes, Amudha Shanti. Thank you. Sir, ரொம்ப thanks sir. நான் actually first day initiate பண்ண 30 daysல எப்படி இந்த அளவுக்கு ரீச் பண்ண முடியும் அப்படினு இமேஜின் கூட பண்ணல. இந்த அளவுக்கு ரீட் பண்ற அளவுக்கு வரும் அப்படினு யோசிக்கவே இல்ல சார். உங்களோட பேஷன்ஸ் ரொம்ப சார். ஆனா இந்த மாதிரி எதிர்பார்க்கவே இல்ல சார். ரொம்ப thank you sir. Okay, all of you have done a hard work. That's how, because I can only tell, but you have to practice, you have to read, you have to write. So all of you have done wonderfully well. Okay. But thank you. Sir, this is Arya. Yes, Arya. Sir, எங்களுக்கு இந்த செஷன் ரொம்ப யூஸ்ஃபுல்லா இருந்தது சார். உங்களோட டைம், உங்களோட பேஷன்ஸ் அதெல்லாமே எங்களுக்கு நிறைய சொல்லி கொடுத்துருக்கு. எனக்கு நம்மளோட லைஃப்லயும் அந்த பேஷன்ஸ் இருக்கணும் அப்படின்றதையும் உங்க மூலியமா நாங்க கத்துக்கிட்டோம். அண்ட் ஹிந்தி பொறுத்த வரைக்கும் நாங்க வந்து வேர்ட்ஸ், சென்டென்ஸ் லெவல் ஒருத்தர்கிட்ட எப்படி நாங்க வந்து உரையாடணும் அப்படின்றது எல்லாமே நாங்க கத்துக்கிட்டோம். எங்களுடைய சைட்லேருந்து எல்லாரும் சைட்லேருந்தும் உங்களுக்கு வந்து தேங்க்யூ சார். Thank you so much. So now we are, time is up. I just wanted to mention, somehow I forgot it, someplace or other. 3 or 4 special educators are here. And they have learned, because they are doing a wonderful service to the society of special children, and including Arya and the team, many Samalar, Kandabira, and so many are there. So all of you have done with the purpose. See, many of the children are learning for fun or for the class and other thing. You special educators are all learning with a very, very noble cause and noble objective. And even if it has been fulfilled partially, it is a great thing for you. I am very happy about it. And wish you all the very good luck to each and every person and all the coordinators, all those people. And now last slide of thanks I will just show. Thank you. Very good.
1 second. With that, what? Dhanyavad, sir. Dhanyavad to everybody. So, Dhanyavad, sir. Dhanyavad. Dhanyavad, sir. Dhanyavad. Hello, sir. Yes. Sir. Sir, I am Akshaya, sir. Yes, Akshaya, 1 second. சார் முன்னாடிலாம் ஹிந்தினாலே எனக்கு ஒரு இது சார், அப்புறம் உங்க செஷன் பார்த்தோனே இப்ப என்னால ஹிந்தி நல்லா பேச முடியுது சார். So this is Dhanyavad for everybody, and national anthem already 2 of our children have already sang, so I'm not asking you to sing now. Thank you so much, everybody. All the best. Dhanyavad sir. Thank you. Dhanyavad, and best of our luck, and for not only for Hindi, for your education, everything. All the best to everyone. Thank you so much. For Lakshmi, everybody. சார் நீங்க சூப்பரா எடுக்கறீங்க சார். நெக்ஸ்ட் டைம் எடுங்க சார். சார் டுடே எனி ஹோம்வொர்க் சார்? Today no homework. Okay, so all of you enjoy today, and everybody will get the certificate. All those who have participated regularly, sincerely, all will get the certificate, and we will message. Okay. Sir, I will send the email in the group, sir. Yes. Email not in the group. I will message it. See, whoever has tested already, Nagendran and me, I will give all the instructions in the group. Okay. Okay, sir. I think Thank you, sir. We will end the Yes, sir. meeting. Yes, sir. Thank you, sir. Okay. Bye. Bye. All the best. Thank you, sir. Bye, sir.